Ди лъэпкъэгъу дыщэхэ, Адыгэ ITV-м щедгъэкӏуэкӏ Псалъапсэ нэтыным и 103 ӏыхьэм псори фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ Пщыхьэщӏэ Гупсэ, Шурэ Андемыр, Нуман си гъусэхэс. А цӏыкӏуищыр си гъусэу ди нэтыныр едгъэкӏуэкӏынущ. Ныщхьэбэрей ди нэтыным къэдлэжьынур псалъэ зыхэлъхьэрэ псалъэ зыпыщӏэтхэмрэ я гугъу тщӏынущ. Ныджы ди теплъэр къытегъувэ. Иӏэ, адыгэбзэкӏэ дывгъэпсалъэ ещанэ ӏыхьэ, псалъэ ухуэн, зыпэщыт псалъэхэр. Андемыр, псалъэ ухуэнрэ зыпэщыт псалъэмрэ зэдгъэщӏэнущ ныщхьэбэ. Гупсэ, псалъэ ухуэн. Псалъэ ухуэн. Зыпэщыт псалъэхэр. Зыпэщыт. Зыпэщыт псалъэхэр. Псалъэхэр. Упсэу. Нуман, псалъэ ухуэн. Псалъэ ухуэн. Зыпэщыт. Зыпэщыт. Псалъэхэр. Псалъэхэр. Упсэу. Адэкӏэ къыпыщэ. Андемыр, мыр сытыт мыбы и цӏэр? Щамбырмыщэ. Андемыр, зэхэпхрэ? Адрейр сыт, Андемыр? Топ. Топ. Щамбырмыщэ. Топ. Щамбырмыщэ топ. Мэджэгу. Мэджэгу. Упсэу. Гупсэ. Щамбырмыщэ. Щамбырмыщэ. Топ. Топ. Мэджэгу. Мэджэгу. Упсэу. Нуман. Щамбырмыщэ. Щамбырмыщэ. Топ. Топ. Мэджэгу. Мэджэгу. Упсэу. Адэкӏэ. Андемыр, мыбы и цӏэр Щыгъыныхь. Щыгъыныхь. Я зэхуакум дэтыр сытыт и цӏэр? Тхылъ. Тхылъ. Нтӏэ, щыгъыныхьым лӏо ищӏэр? Щыгъынхэр мис хуабэу уегъанэ. Мыдрей ещанэрей сурэтым сыт итыр? Щыгъыныхьым лӏо иӏыгъыр? Тхылъ еӏыгъ. Лӏо абы тхылъым ирищӏэр? Йоджэ. Упсэуащэрэт. Нтӏэ, псалъэ, псалъэр псалъэухуа тщӏымэ, щыгъыныхьыр тхылъ йоджэ. Жыӏэт зэ, Андемыр. Щыгъыныхьыр тхылъ йоджэ. Упсэуащэрэт. Гупсэ, щыгъыныхь. Щыгъыныхь. Тхылъ. Тхылъ. Йоджэ. Йоджэ. Иджы мы псалъищыр зыхыдолъхьэри, щыгъыныхь, Гупсэ, щыгъыныхь. Щыгъыныхь. Тхылъ. Тхылъ. Йоджэ. Йоджэ. Упсэуащэрэт. Нуман. Щыгъыныхь. Нуман, зэхэпхрэ? Щыгъыныхь. Нуман и макъыр проблем щыӏэ си гугъэмкӏэ. Нтӏэ адэкӏэ къыпытщэн. Андемыр, мы щӏалэ цӏыкӏур дэнэ щыӏэ? Уэшхым щыӏэ. Уэшхым хэтщ, упсэу. Мыбы и цӏэр Азубэчщ. Мы щӏалэ цӏыкӏум и цӏэр. Дэ фӏэтщауэ. Азубэч уэшх къыздешхым къикӏухьыну хуейщ. Ар сыт хуэныкъуэ? Уэшхым уэшх къешхмэ сыт зетхьэрэ, Андемыр? Джэдыгу зыдолъхьэ. Джэдыгу щытотӏагъэ нэмыщӏ. Уэшх къыттемышхэн папщӏэкӏэ мо зыгуэру доубыдри дӏыгъи, лӏо абы и цӏэр. Зэ ныджы ар къыдигъэлъагъунщ. Сщыгъупщэжа сэ. Къэпщӏэжынщ тӏэкӏу тӏэкӏым. Дэгъэлъагъу мыдэ. Тӏэкӏу дыхьей. Мыр сыт зиӏысыр? Жьауэ. А. Жьауэ. Сэ жьауэ вообще сщыгъупщэжа. Нтӏэ. Ныджы цӏыкӏу щӏыжи Гупсэрэ Нуманрэ едгъэлъагъунщ. Адрей сурэтым и щхьэр дэгъэлъагъуи, Нарт. Гупсэ. Азубэч. Азубэч. Уэшх къыздешхым. Уэшх къыздешхым. Къикӏухьыну. Къикӏухьыну. Хуейщ. Хуейщ. Ар сыт хуэныкъуэ? Хуэныкъуэ. Упсэуащэрэт, Гупсэ. Нуман, Азубэч. Нуман, уи макъыр ӏуш. Нуман, sesini aç yavrum. Нуман, Азубэч. Ныджы сурэтыр къэбгъэлъагъумэ тӏэкӏу нэхъ цӏыкӏу щӏи, Нарт. Гупсэ, Азубэч дэнэ здэщыӏэр? Azubekç neyin içerisinde? Azubekç'in bulunduğu yerde ne var? Yağmur yağıyor. Hı hı. Nta Azubekç sıt хуэныкъуэ жыдоӏэ. Azubekç'in neye ihtiyacı var? Şemsiye. Heh, Hocam so. sesim geliyor mu? Nta ныджы ускизох, Нуман. Азубэч Azubeç уэшх къыздешхым уэшх къыздешхым къикӏухьыну къикӏухьыну хуейщ. хуейщ. Ар сыт хуэныкъуэ? Ар сыт хуэныкъуэ? Упсэу, Нуман. Ныджы сурэтыр цӏыкӏу щӏыжи. Нуман, Azubekç Azubeç yağmurlu, yağmurlu bir ortamda onun neye ihtiyacı var onu soruyoruz. Ныджы мис ар къэгъэлъагъуэ, Нарт. И лъабжьэм щӏэт сурэтищыр. Ха. Гупсэ, Азубэч сыт хуэныкъуэ? Жьауэ. Жьауэ. Упсэу. Нуман, жьауэ. Жьауэ. Упсэу. Мыткӏэ мыдрейхэр дэгъэлъагъуи и цӏэхэр зэдгъэщӏэн. Мыр сыт, Андемыр? Мы сурэтыр сыт? Сурэт плъагъур. Пкъыгъасэ щыпщӏкӏэ щыботӏагъэр, мо топ ущыджэгукӏэ щыботӏагъэ. Ди лъакъуэм сыт щытӏагъэр? Андемыр. Сэ вакъэ сэ жысӏат сэ. А, тэмэм, вакъэ жыпӏащ. Хъарзынэщ. Атӏэ, ещанэрейр дэгъэлъагъу. Мыр сыт нтӏэ, Андемыр? Лъакъуэпылъхьэ. Лъакъуэпылъхьэ. Упсэу. Гупсэ, лъакъуэпылъхьэ. Лъакъуэпылъхьэ. Упсэу. Нуман, лъакъуэпылъхьэ. Лъакъуэпылъхьэ. Упсэу. Мыткӏэ мыдрейр дэгъэлъагъужыт вакъэр, Нарт. Нуман, вакъэ. Вакъэ. Упсэу, Гупсэ. Вакъэ. Вакъэ. Упсэу. Аткӏэ адрей сурэтым дыкӏуэнщ. Ныджы, Зыпыщӏэт псалъэхэр зыдогъащӏэ. Ин цӏыкӏу, Андемыр. Ин цӏыкӏу. Ин цӏыкӏу. Нтӏэ, топ инрэ топ цӏыкӏурэ. Купсэ, ин цӏыкӏу. Ин цӏыкӏу. Упсо. Нуман, ин цӏыкӏу. Ин цӏыкӏу. Упсо. Аткӏэ адрей дэгъэлъагъуэ, Нарт. Андемыр. Мащӏэ, куэд. Андемыр. Мащӏэ, куэд. Мащӏэ, куэд. Упсо. Купсэ. Мащӏэ, куэд. Мащӏэ, куэд. Упсо. Нуман. Мащӏэ, куэд. Мащӏэ, куэд. Упсо. Ныджы Андемыр. Мащӏэ жытӏэр закъуэс, куэдыр дапщэ хъурэ? Тӏу мэхъу. Купсэ, мащӏэр зы, куэдыр тӏу. Жыӏэт, Купсэ. Мащӏэр зы. Мащӏэр зы. Куэдыр тӏу. Куэдыр тӏу. Упсэуащэрэт. Нуман, мащӏэр зы. Мащӏэр зы. Куэдыр тӏу. Куэдыр тӏу. Упсэу, Нуман. Адрей дэгъэлъагъу, Нарт. Андемыр, матэм зыгуэрэ илъ сэмэгумкӏэ щытым? Хьэуэ. Тӏо, абы щхьэкӏэ жытӏэр? Нэщӏ. Упсэуащэрэт. Нтӏэ мыдрей матэм сыт илъыр? Мыӏэрысэ илъынщ. Сыт жыпӏар? Мыӏэрысэ жытӏыфынщ, бэдрэжан жытӏыфынщ, плъыжьу зыгуэр. Мыӏэрысэ ар сэ си гугъэ. Нтӏэ. А матэм щхьэкӏэ сыт жытӏын нтӏэ? Из. Упсэуащэрэт. Нэщӏым зыри илъӏым, Андемыр. Изым изыбзэу илъщ. Упсэуащэрэт. Купсэ, нэщӏ. Нэщӏ. Из. Из. Упсэу. Нуман, нэщӏ. Нэщӏ. Из. Из. Упсэу, Нуман. Купсэ, нэщӏым зыри илъкъым. Нэщӏым. Зыри. Зыри. Илъкъым. Илъкъым. Упсэу. Изым изщ. Купсэ, изым изщ. Изым изщ. Нтӏэ, упсэу. Нуман, нэщӏым. Нэщӏым. Зыри илъкъым. Зыри илъкъым. Упсэу. Изым изщ. Нуман, изым изщ. Изым изщ. Упсэу. Аткӏэ адрей сурэтым докӏуэ. Андемыр, мы цӏыкӏуитӏым зэхуэдиз я лъеягъыр? Уи макъыр теппӏытӏэ. Мы цӏыкӏуитӏым я лъеягъыр зэхуэдэ, Андемыр? Нтӏэ. Ы, хьэуэ. Тӏури зэхуэдизу лъагэ. Сэ хьэуэ жысӏэнуа сымыщӏэу нтӏэ жысӏа. Нтӏэ. Зыр лъагэс, адрейр? Цӏыкӏунитӏэ. Цӏыкӏунитӏэ, лъахъшэ. Нтӏэ, лъагэ, лъахъшэ жыдоӏэ, Андемыр. Лъагэ. Лъагэ, лъахъшэ. Лъахъшэ, упсэу. Зыр лъагэс, адрейр лъахъшэщ. Купсэ, лъагэ, лъахъшэ. Лъахъэ, лашхэ. Лъахъшэ. Лъахъшэ. Упсэу. Нуман. Лъагэ. Лъалэ. Лъахъшэ. Лашхэ. Лъахъшэ. Лашхэ. Упсэу. Аткӏэ докӏуэ. Андемыр, мы цӏыкӏуитӏым зым и щыгъыным зыгуэрхэр кӏэрылъ. Нтӏэ. Лӏот ахуэдэ и щыгъыныр зыуцӏэпӏыжам щхьэкӏэ жытӏэр? Фӏей ӏей. Фӏей ӏей, нтӏэ, упсэуащэрэт. Нтӏэ, адрей хъыджэбз цӏыкӏум и щыгъыным зыгуэрэ кӏэрылъ? Хьэуэ. Нтӏэ, абы щхьэкӏэ сытыт жытӏэр? Къабзэ. Упсэуащэрэт. Нтӏэ, ди псалъэхэр зыпэщытар сыт? Къабзэрэ? Къабзэрэ мыкъабзэрэ. Упсэуащэрэт, ахуэдэу жыпӏэфынущ. Къабзэрэ мыкъабзэрэ жыпӏэфынущ, къабзэрэ фӏей ӏей жыпӏэфынущ. Упсэуащэрэт. Купсэ. Къабзэ, фӏей. Къабзэ, фӏей. Упсэуащэрэт. Андемыр, шей, мыст Нуман. Къабзэ, фӏей. Къабзэ, фӏей. Упсэуащэрэт. Адрейр дэгъэлъагъу, Нарт. Андемыр, мы цӏыкӏуитӏым сыт зэрызэщхьэщыкӏыр? Мы зыр пшэрщ, ауэ адрейр пшэркъымэ. Упсэуащэрэт. Мыпшэрмэ лӏот жытӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрэ жытӏэти, абы и цӏэр сыт? Тщӏэжкъым. Гъур. Пшэрым щхьэкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр жыдоӏэ. Пӏащэ. Араӏэ? А, нтӏэ. Абы щыгъуэ сыт жытӏэрэ? Пӏащэ. Пӏащэ. Гъур. Жыӏэцӏэ? Пӏащэ гъур. Упсэуащэрэт. Купсэ. Пӏащэ гъур. Пӏащэ гъур. Упсэуащэрэт. Нуман. Пӏащэ. Гъащэ. Гъур. Гъур. Упсэуащэрэт, Нуман. Аткӏэ докӏуэ, Нарт. Андемыр, мы тхылъылъитӏым сыт зэмыщхьу яӏэр? Мы зыр зэфӏэтхъа. Адрейр? И адрейр зэфӏэтхъаӏымэ. Нтӏэ сыт жытӏэр? Зэфӏэтхъам щхьэкӏэ сыт жытӏэрэ? Жьы. А. Тӏорысэ, жьы. Мыдрейм Тӏору- щхьэкӏэ Тӏорысэу бзэщэу сэ сщӏамэ сэ. Тӏорысэ. Тӏорысэ жыдоӏэ жьым щхьэкӏэ. Мыдрейр сыт? Щӏэ. Щӏэ. Нтӏэ. Жьы, щӏэ. Жыӏэцэ? Жьы, щӏэ. Упсэу. Тхылъылъэ жьырэ, тхылъылъэ щӏэрэ. Ахуэдэуи зэ жыӏэт? Тхылъылъэ. Тхылъылъэ, ты. Жьырэ. Жьырэ. Тхылъылъэ. Тхылъылъэ. Щӏэрэ. Щӏэрэ. Упсэуащэрэт. Купсэ. Жьы. Купсэ зэхэпхрэ? Жьы. Нтӏэ, Думан, Купсэ зэхэпхрэ? Жьы. Жьы. Щӏэ. Щӏэ. Упсэу. Нуман. Жьы. Жьы. Щӏэ. Щӏэ. Упсэуащэрэт. Адрей сурэтым дыгъакӏуэ. Андемыр, мы сурэтитӏым, мы сурэтым итхэм тӏур нэгъуэщӏ зыгуэрэу щытщ, мыдрей тӏур нэгъуэщӏ зыгуэрэу. Ар зэ къызжеӏэт? Андемыр. Зэщхь. Уи макъыр теппӏытӏамэ сщӏэм зыхэтхым, си къуэш цӏыкӏу. Жыпӏэр зыхэсхмэ. Иджы зыхэпхрэ? А, ныджы зыхызох. Я къызжеӏэ мы сурэтым сыт щыплъагъур? Зэщхь, зэщхьым. Упсэуащэрэт. Дэтхэнэ ара, сытра зэщхьыр? Мыӏэрыситӏра, а мис мы тӏухэр зэщхьымэ. Мыдрей тӏум я цӏэр жыӏэ? Сэ ахэр худ... Мис мыр сэ сощӏэ къэпхъ, ауэ мис мыр... Хьэӏа, иджы щӏыджэ жызум. Жызум, упсэуащэрэт. Жызумымрэ пхъэмрэ зэщхькъым, ауэ... Мыӏэрысэхэр зэщхьщ. Упсэуащэрэт. Нуман, зэщхь. Зэщхь. Зэмыфэгъу. Зэмыфэгъу. Упсэуащэрэт. Купсэ, зэщхь. Зэщхь. Зэмыфэгъу. Зэмыфэгъу. Упсэуащэрэт. Аткӏэ докӏуэ, Нарт. Андемыр мы хъыджэбз цӏыкӏуитӏым лӏо ящӏэр. Зыр магъ, зыр гъыӏым. Гъыӏым, ау ныкӏийми сыт ищӏэрэ? Мо и нэхэр иуфӏыцӏауэ мэдыхьэшх, мэгуфӏэ. Упсэуащэрэт. Нуман, гуфӏэн. Гуфӏэн. Гъуеин. Гъуеин. Упсэуащэрэт, Нуман. Купсэ, гуфӏэн. Гуфӏэн. Гъуеин. Гъуеин. Упсэуащэрэт, Купсэ. Андемыр, уэри зэ къыжыӏэ. Гуфӏэн, гъуеин. Гуфӏэн, гъеин. Упсэуащэрэт. Аткӏэ докӏуэ. Лӏо мы хъыджэбз цӏыкӏуитӏым ящӏэр? Андемыр. Мис зы зыгуэрым тотӏысхьэ, зыр щӏыбым щылъ, щӏыбым щылъщ. Щхьэнтэм тес. Зыр щхьэнтэм тес, адрейр пхъуантэм тес. Щӏым щылъу сэ си гугъа сэ. Нтӏэ, щӏым щылъщ, пэжщ. Нтӏэ, щхьэнтэр сыт? Быдэ хьэмэрэ щабэ? Щабэщ ар. Упсэу. Быдэтэмэ, дытегъуэлъхьэнумэ, и щхьэр игъэузынут. Нтӏэ, нтӏэ, пэжщ, пэж дыдэщ. Нтӏэ, мыдрейр пхъуантэр сыт? Щабэ хьэмэрэ быдэ? Быдэ. Быдэщ, упсэу. Нтӏэ, щабэ, быдэ жыдоӏэ. Нуман, щабэ. Щабэ. Быдэ. Быдэ. Упсэу. Купсэ, щабэ. Щабэ. Быдэ. Быдэ. Упсэу, Купсэ. Аткӏэ. Андемыр. Мы щӏалитӏым нэгъуджэ яӏулъ. Нтӏэ. Мы яӏыгъхэм дэтхэнэ сыт зэрызэмыщхьыр? Сыткӏэ зэрызэмыщхьыр? Мис зытелъ инышхуэ зыр цӏыкӏунитӏэ. Цӏыкӏунитӏэ-тӏэ. Инышхуэр Зыр хьэлъэщ, зыр хьэлъэӏымэ. Упсэуащэрэт, упсэуащэрэт. Мы хьэлъэм щхьэкӏи нэгъуэщӏ зыгуэр жыдоӏэ. Лӏот абы и цӏэр? Псынщӏэ. Псынщӏи? Нтӏэ. Сэ ар сщӏаӏымэ. Псынщӏэи жыдоӏуф, хьэлъэ мыхьэлъэ жыдори. Пэж дыдэщ. Нуман, хьэлъэ. Хьэлъэ. Псынщӏэ. Псынщӏэ. Упсэуащэрэт. Гупсэ. Хьэлъэ. Хьэлъэ. Псынщӏэ. Псынщӏэ. Упсэуащэрэт. Мыдрей сурэтыр дэгъэлъагъу, Нарт. Лӏо мы хъыджэбзитӏым я щытыкӏэм къикӏыр, Андемыр? Зыр хуабэм йолӏэ, зыр щӏыӏэм ес. Упсэуащэрэт. Хуабэр сытра къезытыр мыбдежым сурэтым? Пщтыр. Пщтыр, а хуабагъэр дэнэ къыздикӏыр? Дыгъэм къокӏ. Ы, упсэуащэрэт. Щӏымахуэр хуабэ хьэмэрэ щӏыӏэ? Щӏыӏэ. Щӏыӏэ ӏей, дегъэщтыр, дегъэпӏыщӏэр. Упсэуащэрэт. Нуман, хуабэ. Хуабэ. Щӏыӏэ. Жьы. Упсэу. Гупсэ. Хуабэ. Хуабэ. Щӏыӏэ. Жьы. Упсэу. Нарт, адэкӏэ докӏуэ. Андемыр, сыт мы сурэтым итыр? Зы джэдур зы джэдур зыгуэрым илъщ, ауэ адрейр илъкъымэ. Упсэуащэрэт. Тхылъымпӏэ пхъуантэм зы джэдур ис, и кӏуэцӏым ис, мыдрейр? Адрейр искъым. Упсэуащэрэт. Нтӏэ ар дауэрэ зэрыжытӏэр? Кӏуэцӏ ис, щӏыб дэт. Зэ къыжыӏэт, кӏуэцӏ ис. Кӏуэцӏ ис. Щӏыб дэт. Щӏыб дэт. Упсэуащэрэт, Андемыр. Нуман, кӏуэцӏ ис. Кӏуэцӏ ис. Щӏыб дэт. Щӏыб дэт. Упсэуащэрэт, Нуман. Гупсэ, кӏуэцӏ ис. Кӏуэцӏ ис. Щӏыб дэт. Щӏыб дэт. Упсэуащэрэт, Гупсэ. Адрей сурэтым докӏуэ. Мы щӏалэ цӏыкӏуитӏым лӏо ящӏэр, Андемыр? Зыр мэрож Мэрожым нэгъуэщӏыцӏэ иӏэкъым. ипыхуаӏымэ, ауэ адрейр ипыхуа. Нтӏэ. Лӏот мыдмыстым жытӏэр, мэрожым и цӏэр лӏот адыгэбзэкӏэ? ӏумыл. ӏумыл, упсэуащэрэт. Ныджы, зым и ӏумылыр иӏыгъси, мэгуфӏэ. Адрейм и ӏумылыр... Адрейр и ӏумылыр егъэджалэри гуфӏэӏымэ. Гуфӏэӏымэ, упсэу. Кӏэрыхуас, ӏэщӏэхури кӏэрыхуас. Нтӏэ, дауэрэ жытӏэрэ? Мэгуфӏэ, нэщхъейщ. Андемыр, жыӏэ. Мэгуфӏэ, Мэгуфӏэ, мэщхъей. нэщхъейщ. Нтӏэ. Нтӏэ, уэ уи ӏумылыр кӏэрыхумэ, уэри нэщхъей ухъунӏэ? Иныкъуэхэм хьэуэ. Иныкъуэхэм хьэуэ. Сыт ӏумылыр пфӏэфӏа хуэдэу? Иныкъуэм фӏэмыфӏым де, сӏэпыхум де зыри щау сфӏэфӏымэ, нтӏэ. А, упсэу. Пэжщ. Ахуэд, мис зэ сыщыцӏыкӏуам де сэ папэ жесӏа, мис ахуэдэу имылъу схуэмыщэхуау ищӏри, мис фӏыуэ сӏыгъыфтэм, итӏанэ сӏэпыхуа. Ахуэдэуи мэхъу-тӏэ, пэжщ, пэж дыдэщ, упсэу. Нуман, мэгуфӏэ. Мэгуфӏэ. Нэщхъейщ. Нэщхъейщ. Упсэу, Нуман. Гупсэ, мэгуфӏэ. Мэгуфӏэ. Нэщхъейщ. Нэщхъейщ. Упсэу, Гупсэ. Адрей сурэтым докӏуэ. Мы цӏыкӏуитӏыр мыдрейр къуэгъэхьи, мыдрей нэхъ инщи, захуэ тлъагъунщ, Нарт. Лӏо мы цӏыкӏуитӏым ящӏэр, Андемыр? Уэшхым дэтщ. Уэшхым дэтщ. И зыр джэгу диӏэщ, зы джэгу диӏэкъым. А, джэдыгу. А, джэдыгу. Нтӏэ, джэдыгу, псы зыпхырызмыгъэкӏ джэдыгу. Зым иӏэщ, зым иӏэкъым. Джэдыгу тщымыгъыу, уэшхым дыдэкӏмэ сыт къытщыщӏын? Псыф дохъу. Нтӏэ, я, уэлей пэжым псыф дохъу. Нтӏэ, мыдрей джэдыгу зыщыгъыр? Псыф Ари хъуӏым. Псыф хъуӏым, нтӏэ, упсэуащэрэт. Дэ ар дауэрэ зэрыжытӏэр? Псыфа гъущэ. Псыфа гъущэ. Упсэуащэрэт. Нуман, псыфа Псыфа гъущэ. гъущэ. Упсэуащэрэт. Гупсэ. Псыфа Псыфа гъущэ. гъущэ. Упсэуащэрэт. Иужьрей ди сурэтыр дэгъэлъагъу, Нарт. Лӏо мыитӏум ящӏэр, Андемыр? Мажэ. Мажэ. Нтӏэ, я щхьэм сыт фӏэлъ ар зэ къызжеӏэт? Зыр и цӏэр сэ сщӏэжкъым. Уэ уи щхьэм фӏэлъым хуэдэ фӏэлъщ зым. Лӏо макъамэ йодаӏуэри. Араӏэ? Нтӏэ. Адрейм лӏо и цӏэ, адрейми хъыдан къешэкӏа, и щхьэцыр щӏикъуэнуэ. Сэри зэзэмызэ къызошэкӏ апхуэдэу. Апхуэдэ мыхъум моуэ щӏыбагъымкӏэ щызопхэ. Ныджы, зыр лӏо ищӏэр, тӏуми лӏо ящӏэр. Зыр псынщӏэ, зыр псынщӏэкъым. Упсэуащэрэт. Псынщӏэм сыт щхьэкӏэ, дауэрэ жытӏэрэт нэгъуэщӏ? Жэрыжэ. Жэрыжэ хуэм. Хуэм, упсэуащэрэт, упсэуащэрэт. Нуман, жэрыжэ. Жэрыжэ. Хуэм. Хуэм. Упсэуащэрэт. Гупсэ, жэрыжэ. Жэрыжэ. Хуэм. Хуэм. Упсэуащэрэт. Андемыр, мы дерсыр уигу ирихьа? Нтӏэ, сфӏэфӏа. Уэрей тӏэкӏу дыуэршэрам фӏы хъуащ. Нуман, öğrendiğimiz kelimeleri anlayabildin mi canım? Hocam babam söylüyor bana Türkçelerini de. Ha, aferin, sağ olsun. Babanıza teşekkür ederiz. Gupse, senin de baban söylesin Türkçelerini. Hocam ben isimlerinden anladım. Упсэуащэрэт, aferin. И сурэтым къыхэпха. Плъагъурэ уи ныбжьэгъухэм, Андемыр? Зым жеӏэ, си адэ къызжеӏэж, жи, и тыркубзэр, сурэтым сыт къикӏми. Гупсэ лӏо жиӏэр, сурэтым соплъри, и адыгэбзэ дыкъызэджар къызгуроӏуэ, жи. Араси, ди ныбжьэгъу лъапӏэхэр къыткӏэлъыплъ, ди лъэпкъэгъу дыщэхэр. Мы дыщэжьий цӏыкӏуищымрэ сэрэ едгъэкӏуэкӏ нэтыныр мыбдежым кӏэ игъуэтаси, къэкӏуэну бэрэжьейм мо ӏэфӏ къыщӏэтхыу Андемыри, Нумани, Гупсэи, нэгъуэщӏ цӏыкӏухэри къытхэту Тхьэм узыншагъэрэ гуфӏэгъуэрэкӏэ дызыӏуигъащӏэ, ныщхьэбэкӏэ фи пщыхьэщхьэ фӏы ухъу, нэхулъэфӏ фыкъикӏ, узыншэу фыщыт. Узыншэу Узыншэ. дадэ. Узыншэу, узыншэу, Узыншэ. Андемыр, узыншэу, Нуман, узыншэу, Гупсэ. Узыншэу къыткӏэлъыплъ цӏыкӏу псоми. Узыншэу. Узыншэу си дахэ цӏыкӏу.